Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Консультацион ӕххуыс ӕмӕ медицинон басгӕрст рацӕуын, химӕисӕн сортировкӕгӕнӕн центр йӕ куыст ӕххӕст кӕны ӕрвылбонон режимы. Тӕригъӕдтыл басӕттын ӕмӕ уды ссыгъдӕг кӕнын чырыстон диныл хӕст адӕмӕн райдыдта стыр мархо. Равдыстой хорз цӕттӕдзинад Цхинвалы уагъд ӕрцыдысты ерыстӕ аивадон гимнастикӕйӕ. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ӕнӕниздзинадмӕ лӕмбынӕгӕй хъус дарын ӕмӕ дохтырты рекомендацитӕ ӕххӕст кӕнын. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст у республикон рынчындоны сӕйраг дохтыр. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, кӕд коронавирусӕй рынчынты нымӕц бӕрӕг фӕкъаддӕр, уӕддӕр ацы низы фӕстӕ рабӕрӕг вӕййынц ӕндӕр низтӕ дӕр, кӕцытӕн сӕрмагонд медицинон басгӕрсты руаджы фӕхос кӕнынц рынчындоны хицӕн хайӕдты. Республикон бирӕпрофилон медицинон центры химӕ исӕн сортировкӕгӕнӕн центр, кӕцы ис раздӕры гуырӕн хӕдзары, дарддӕр ӕххӕст кӕны йӕ хӕстӕ. Ам не мбӕстӕгтӕн сӕ бон у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг консультацион ӕххуыс ӕмӕ медицинон басгӕрст рацӕуын. Медицинон центры сӕйраг дохтыр пациенты Индира нын куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ центрмӕ бон ӕрбацӕуы 34 адӕймаджы. Иуӕй бӕрц та арӕзт ӕрцӕуы тестытӕ коронавирус рабӕрӕг кӕныны нысанӕн. Что касается приемно-сортировочного пункта в здании старого роддома, то он функционирует в прежнем режиме. Все температурящие граждане должны обратиться в первую очередь туда же, куда они обращались в течение нескольких месяцев. То есть маршрутизация осталась прежней. Ковид ӕнудӕсӕй рынчынты уавӕрыл дзургӕйӕ банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, фӕстаг къуыри уыдон нымӕц у стабилон. Боны мидӕг рабӕрӕг вӕййы дыууӕ-ӕртӕ рынчыны. Ныры рӕстӕджы нӕ республикӕйы архайы ӕрмӕстдӕр иу сырх зона, кӕцы ис инфекцион хайады ӕмӕ дзы хос кӕнынц 10 рынчынӕн. Все они средней тяжести. В палате интенсивной терапии у нас уже несколько дней нет тяжелых пациентов, слава богу. Касаемо общей тенденции, то я бы сказала, что у нас ситуация стабильная. Расслабляться, конечно, не стоит, но судя по тому, как у нас процент соотношения выписываемых и вновь госпитализируемых пациентов, то здесь ситуация, конечно, стабильная. Вот сколько у нас поступает, столько же выписывается, и это хорошая тенденция. Кӕд коронавирусӕй рынчынты нымӕц уыйбӕрц нал у, уӕддӕр медицинон кусджытӕн сӕ куыст нӕ фӕкъаддӕр. Пациенттӕ Индира нын куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ рынчындонмӕ бахауынц, коронавирус йӕ ӕнӕниздзинадыл фӕстиуджытӕ кӕмӕн ныууагъта, ахӕмтӕ. Ныры рӕстӕджы ахӕм рынчынтӕ фылдӕр ис рынчындоны хайӕдты. Терапии у нас много больных. Сегодня мы сделали обход. Из 10 пациентов во второй терапии почти половина – это вот как раз-таки эти пациенты. Они лечатся у нас, наблюдаются главными пульмонологами нашими, терапевтами, которые уже обучены и имеют опыт лечения таких больных. Слава богу, пока никаких очень тяжелых осложнений мы не видим, но они все же нуждаются в наблюдении еще порядка 6, 8, иногда и 12 месяцев после перенесенного ковида. Коронавирусӕй фервӕзыны фӕстӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ӕнӕниздзинадмӕ лӕмбынӕгӕй хъус дарын ӕмӕ дохтырты амындтытӕ ӕмӕ рекомендацитӕ ӕххӕст кӕнын. Тыбылты Эльвира, Гобозты Агуындӕ, Кокойты Александр, информацион рауагъд абон. Президент Бибылты Анатолий раарфӕ кодта Луганскы Адӕмон Республикӕйы сӕргълӕууӕг Леонид Пасечникӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн. Арфӕйы дзырдӕуы, хицауады бӕрнон бынаты кусгӕйӕ ды дӕ архайдӕй сном кодтай дӕхицӕн, ӕнувыдӕй хъахъхъӕныс дӕ бӕстӕ ӕмӕ адӕмы интерестӕ. Уырны мӕ, нӕ дыууӕ бӕстӕты хсӕн нырӕй фӕстӕмӕ дӕр кӕй фидар кӕндзысты хӕларадон ахастытӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Тӕригъӕдтыл басӕттын, уды ссыгъдӕг кӕнын ӕмӕ сӕрмагонд бакуывтыты хайад исын. Чырыстон диныл хӕст адӕмӕн абон райдыдта стыр мархо. Аргъуаны уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ мархойы домӕнтӕ куыд хъуамӕ ӕххӕст цӕуой, уыдон фӕдыл нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕйӕн радзырдта фыд Яков. Абон 15 мартӕй райдыдта стыр мархо ӕмӕ ахӕсдзӕн фыццӕгӕм майы онг. Ацы бонтӕ сты тӕригъӕдтыл басӕттыны ӕмӕ нын ӕввахс чи у, уыцы адӕмимӕ фидауыны, стӕй нӕ удтӕ ссыгъдӕг кӕныны ӕмӕ монон ӕгъдауӕй фидардӕр кӕныны рӕстӕг. Ацы бонӕй райдайынц сӕрмагонд бакуывтытӕ, аргъуанты чысыл фӕивы се гъдау ӕмӕ ма сӕм бафтауынц мархойы куывтытӕ дӕр. Сӕйраг бакуывтытӕй сӕ иутӕ уагъд фӕцӕуынц фыццаг цыппар боны. Желательно и не то что желательно, а обязательно примириться с врагами своими, которые вас обидели, которых вы обидели. Во время чтения канона Андрея Критского мы молимся, что Господь ожесточение нашего сердца снял и сделал нас более мягкими и более любвеобильными к ближнему своему, чтобы мы могли прощать грехи, не ссориться с друг другом, примиряться легко. И это очень важно для спасения вообще души любого человека. Афтӕ ма сӕрмагонд бакуывтытӕ вӕййынц алы сабаты дӕр. Аргъуаны уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ сабатбонон бакуывтытӕ райдайынц майрӕмбонизӕры сӕ дыккаг хай та сабаты райсомӕй. Субботняя служба тоже постовая. Это служба святого Феодора Тирана, воина, который был прославлен тем, что он был христианином, мучеником и не исповедовал христианство, несмотря на то, что он жил в языческом окружении и не продал своей веры, как говорили. Для тех, которые вот соблюдают строгий пост первую неделю, он как бы длится 5 дней, вот эти 5 дней сухоедения. И уже на, значит, пятницу вечером и понедельник утром мы по древнему обычаю варим коливо, то есть варим пшеницу, жерна иронау, и уже вкушаем, вот, как говорится, в субботу мы уже вкушаем горячую пищу. Афтӕ ма дины кусӕг фыд Яковы ныхӕстӕм гӕсгӕ, иннӕ сабатӕй райдайдзысты ӕртӕ рухсгӕнӕн бакуывдтытӕ. Уыдон дӕр райдайдзысты майрӕмбон изӕры ӕмӕ фӕуыдзысты сабаты райсомӕй. Это поминальные службы, лауызгӕнӕнтӕ по-осетински, когда мы, значит, постные хлебы печем или же блины печем и поминаем своих близких. И эти службы будут идти вторую, третью и четвертую субботу Великого Поста. Ацы бакуывдтытӕ сӕрмагондӕй рахаст ӕрцыдысты изӕры 5 сахатмӕ, цӕмӕй кӕй фӕнды, уыдонӕн сӕ бон уа куысты фӕстӕ ӕрбацӕуын ӕмӕ сӕ хайад райсын. Марходарыны рӕстӕджы фӕкувынц арӕхдӕр, уӕлдайдӕр марходарджытӕ. Мы знаем, что пост также ограничение в пище, например. И мы во время поста ограничиваем ее. Мы, например, убираем из нашего рациона пищу животного происхождения и постимся, как говорится, и телом тоже. Дух и тело вместе они постятся, и человек так достигает гармонии. Но хочу оговориться, что очень часто мы, например, в средствах массовой информации, в интернете, мы, когда ищем, вот как надо поститься, что надо принимать пищу, то часто там бывает перечень как бы и соблюдение правил монастырское, то есть так постятся в монастырях. А в монастырях, как мы знаем, это люди, монахи, которые уже знают, что такое пост, которые могут поститься очень строго, и часто люди, которые не подготовлены, начинают поститься как монахи. Я хочу сразу сказать, что это неправильно, потому что человек очень часто срывается и не доходит до конца поста. Что надо сделать? У каждого человека пост должен быть индивидуален. Каждый человек должен понимать, как он может поститься и установить для себя это правило. И вот как он решил поститься, так до конца и довести свой пост. Кӕд искӕмӕ исты фарстытӕ ис, уӕд сӕ раттын хъӕуы фыццаг къуыри цы цыппар бакуывды цӕудзысты, уыдон рӕстӕджы. Сауджынтӕй кӕцыфӕндымӕ дӕр бахатӕн ис куыд бакуывды размӕ, афтӕ йӕ фӕуды дӕр ӕмӕ уыдон дзуаппытӕ ратдзысты ӕппӕт фарстытӕн дӕр. Цоциты Фатима, Харебаты Арнольд, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд Абон. Сӕ куысты сӕйраг нысан ӕмбӕстӕгты ӕнӕниздзинад ӕмӕ ӕдасдзинадмӕ хъусдарын, стӕй фӕлхасгӕнджыты бартӕ хъахъхъӕнын. Ахӕм вазыгджын хӕс лӕууы Югосетпотребнадзоры кусджыты раз. Уыдон абон нысан кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон ӕмӕ сын мах дӕр зӕгъӕм фылдӕр ӕнтыстытӕ сӕ архайды адӕмы хӕрзиуӕгӕн. Ӕнӕниздзинад, ӕдасдзинад ӕмӕ алкӕцы адӕймаджы хӕрзиуӕг дӕр ахӕм у кӕцыфӕнды паддзахады приоритет. Уый тыххӕй ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у бирӕнымӕц цардуагон фӕдыздӕхӕнтӕм хъусдарын. Уымӕ гӕсгӕ ис ахӕм организаци, куыд Югосетпотребнадзор. Наши сферы влияния не только объекты торговли общественного питания, то есть это могут быть любые услуги, где есть взаимодействие между оказанием услуг и потребителем. Поэтому мы готовы помогать нашим гражданам. Рады будем их встретить у нас в комитете. Югосетпотребнадзор ӕрмӕст йӕ хъус базарадон объекты санитарон уавӕрмӕ нӕ дары, фӕлӕ ма бӕрӕг кӕны нуазыны доны ӕмӕ хӕлцадон продуктты гъӕд дӕр. Афтӕ ма комитеты сӕйраг хӕсты хсӕн ис фӕлхасгӕнджыты бартӕ хъахъхъӕнын дӕр. Пользуясь случаем, я хочу сегодня в первую очередь поздравить моих наших сотрудников, которые ведут эту работу, и пожелать им в первую очередь крепкого здоровья, благополучия, стойкости духа, терпения и, конечно, всего-всего самого наилучшего в их семьях. Ну и всех нас поздравить, потому что это мы все являемся потребителями. И я бы хотела, чтобы потребительская культура в Республике Южная Осетия была на высоком уровне. Югосетпотребнадзоры кусджытӕн сӕйрагдӕр у адӕмы хӕрзиуӕг, уый фӕстиуӕгӕн базарадон объекты уагъд фӕцӕуынц нывӕстмӕ хаст чи не рцыд, ахӕм басгӕрстытӕ дӕр. Афтӕ ма ардӕм республикӕйы цӕрджытӕн сӕ бон бахатын у, ӕхсӕнадон лӕггӕдты объекты кӕд сӕ бартӕ хӕлд ӕрцыдысты, уӕд уый фӕдыл дӕр. Комитеты кусджытӕ ӕвӕстиатӕй ацӕудзысты алкӕцы хъасты фӕдыл дӕр. Уполномоченным органом в защите прав потребителей у нас являются наши сотрудники в управлении по защите прав потребителей. Данные сотрудники проводят свою работу в плановых мероприятиях и внеплановые контрольно-надзорные мероприятия. И, конечно же, нашу работу мы также строим на основании обращений, жалоб от граждан, у которых в той или иной сфере нарушены их права. Мы-то понимаем, что нарушений бывает больше. Просто, к сожалению, люди некоторые стесняются к нам обращаться, некоторые боятся, некоторые ленятся, некоторые не знают законы, не знают свои права. Ӕнцон нӕ уыд санитарон дохтыртӕн коронавирусы пандемияйы рӕстӕджы, фӕлӕ уыдон цӕттӕ уыдысты цыфӕнды уавӕрмӕ дӕр ӕмӕ арӕзтой ӕппӕт дӕр, цӕмӕй сыххӕст кӕной сӕ профессионалон хӕс. Бязырты Стелла, Гӕззаты Еленӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ, равдыстой видеороликтӕ. Ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы бонмӕ Цӕгат Ирыстоны уагъдцӕуӕг конкурсы хайад райстой нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ дӕр. Кӕд конкурс дистанцион хуызы уагъд цӕуы, уӕддӕр конкурсантты нымӕц кӕны фылдӕр. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны уӕлахиздзаутӕ ӕрцӕудзысты хорзӕхджын. Рӕзгӕ фӕлтӕрӕн мадӕлон ӕвзаг бауарзын кӕнын Цӕгат Ирыстон-Аланийы уагъд ӕрцыд кӕсджыты онлайн-конкурс «Мадӕлон ӕвзаг мадау у адджын», зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ. Уый ӕрӕмных кодтой ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы бонмӕ. Конкурсы активон хайадисджытӕ систы нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ дӕр, кӕцыйы хайад райсын сӕ бон уыд куыд скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕн, афтӕ сабидӕтты хъомылгӕнинӕгтӕн дӕр. Конкурсы уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ йӕ хайадисджытӕ ирон ӕвзагыл бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ равдыстой видеороликтӕ. Уыдон ма парахат ӕрцыдысты социалон хызӕгты дӕр Инстаграмы фӕрстыл хештегимӕ ирон ӕвзаджы бонмӕ. Мадзал фыццаг хатт уагъд ӕрцыд онлайн хуызы. Северо-Осетинский научно-культурный центр имени Коста Хетагурова проводил конкурс чтецов в трех номинациях. Первая номинация – стихотворение Коста Хетагурова на осетинском языке. Вторая номинация – собственные стихотворения. И третья номинация – чтение стихотворений Коста Хетагурова на осетинском языке детьми, для которых осетинский язык не является родным языком. Нас пригласили участвовать в конкурсе. Активное участие приняли школы и дошкольные учреждения. Конкурс уагъд цӕуы дыууӕ номинацимӕ гӕсгӕ ӕмдзӕвгӕ аив бакӕсын ӕмӕ авторон ӕмдзӕвгӕ сӕрмагондӕй бакӕсын. Уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ фӕбӕрӕг сты хайадисджыты цыппар кары хсӕн. Нам прислали положение о конкурсе, и мы, в свою очередь, отправили это положение в школы. Родители поработали, родители и педагоги поработали с детьми. Выступление участника записывалось на видео и отправляли это выступление на WhatsApp организаторов. Нам сказали, что всех участников наградят сертификатами участников и книгами. А победителей ценными призами. Кӕд конкурс дистанцион хуызы уагъд ӕрцыд, уӕддӕр конкурсантты нымӕц фӕфылдӕр. Цалдӕр къуыримӕ нӕ республикӕйы йӕ хайадисджыты нымӕц ахызт сӕдӕйӕ. Бирӕ фос, бирӕ Хуыцауы фӕрцы нӕ хохбӕсты бӕркад цы диссаг дӕтты. Жюрийы уӕнгтӕ равзардзысты уӕлахиздзау, фӕлӕ ма сӕрмагонд хорзӕх лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн социалон хызӕгты адӕмы зӕрдӕмӕ тынгдӕр чи фӕцӕуа ӕмӕ иууыл фылдӕр лайктӕ кӕмӕн уа, уый. Конкурсы организатортӕ фӕнд кӕнынц Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцӕуын, цӕмӕй фембӕлой йӕ хайадисджытӕ ӕмӕ сӕ схорзӕхджын кӕной Цӕгат Ирыстон-Аланийы ахуырад ӕмӕ зонады министрады кады грамотатӕй. Плитьяна Куыдзиты Азӕмӕт, информацийы рауагъд абон. Сӕ арӕхстдзинадӕн ӕрцыди сӕмбӕлон аргъ. Аивадон гимнастикӕйӕн йе спортсменкӕтӕ равдыстой хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Уыдон бацӕттӕ кодтой аив ӕмӕ цымыдисон номыртӕ ӕмӕ ныр сӕрмагонд хатдзӕгтӕм гӕсгӕ арӕзт ӕрцӕудзӕнис командӕ, кӕцы хайад райсдзӕнис республикӕйӕн ӕддейӕ уагъдцӕуӕг ерысты. Цхинвалы уагъд ӕрцыд первенство аивадон гимнастикӕ, цыран не взонг спортсментӕ тох кодтой горӕты Кубок рамбулыныл. Карантины фӕстӕ ахӕм ерыстӕ уагъд ӕрцыдысты дыккаг хатт, ӕмӕ уымӕй размӕ йӕ арӕхстдзинад равдисыны фадат кӕмӕн нӕ уыд, уыдонӕн ныр сӕ бон уыд сӕхи равдисын. Все красивые, все умные. И прошу, чтобы они еще лучше вместе со своими тренерами тренировались и достойно защищали и представляли свою родину на выезде. Это наша задача общая. Всех вас, дети, поздравляю с участием в этих соревнованиях в первенстве города Цхинвал и Кубке города Цхинвал. Жюри сконды уыдысты нӕ бӕстӕйы аивадон ӕмӕ эстетикон гимнастикӕйы федерацийы президент Цхуырбаты Зема, тренер-хореограф Тедеты Зӕринӕ ӕмӕ уӕрӕсейаг тренертӕ, кӕд сӕ не взонг гимнасткӕтимӕ кусынц ацӕугӕ азы октябры мӕйӕ фӕстӕмӕ. Первые соревнования у нас были такие более, как можно назвать, матчевая встреча, турнир. А вот эти более статусные соревнования, более важные, и они у нас такая ступень, получается, перед другими важными соревнованиями, потому что мы готовимся сейчас еще на первенство города Владикавказ. Ерысты хайад райстой 2009-ӕм, 2014-ӕм азты гуырд спортсментӕ. Уыдонӕн сӕ номыртӕ уыдысты аив ӕмӕ цымыдисон. Алы сыхӕсгонд ралӕуды фӕстӕ дӕр хъуыст залмӕ ӕрбацӕуджыты тыхджын къухӕмдзӕгъд. Кӕд гимнасткӕтӕ тыхстысты, уӕддӕр равдыстой хорз фӕстиуджытӕ. Ерысты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ арӕзт ӕрцӕудзӕн командӕ, кӕцы хайад райсдзӕн республикӕйӕн ӕддейӕ уагъдцӕуӕг ерысты. Ахӕм ерыстӕ ӕввахс рӕстӕджы уагъд ӕрцӕудзысты Уӕрӕсейы Федерацийы. Данные соревнования у нас, как бы, получается, нам важны тем, чтобы мы могли сформировать команды на предстоящие вот эти крупные соревнования. Нӕ республикӕйы аивадон ӕмӕ эстетикон гимнастикӕйы федерацийы президенты ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдонӕн сӕ зӕрды ис аивадон ӕмӕ эстетикон гимнастикӕйы турнир ауадзын, кӕцымӕ фӕхондзысты уӕрӕсейаг гимнасткӕты дӕр. Бязырты Стелла, Хъоцты Александр, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Цхинвалы уагъд ӕрцыд республикон чемпионаты блиц-шахматтӕй ӕмӕ дзы хайад райстой нӕ бӕстӕйы иууыл тыхджындӕр хъазджытӕ. Ерысты уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ шахматисттӕ уыдысты иу къорды ӕмӕ акодтой фӕйнӕ дыууӕ хъазты. Чемпионаты иууыл фылдӕр очкотӕ ӕрӕмбырд кодта ӕмӕ республикӕйы чемпион ссис Сиукъаты Алан. Дыккаг бынат бацахста Саулохты Георги ӕмӕ ӕртыккаг ссис Гӕбӕраты Ацӕмӕз. В этом году это первый чемпионат, который проводит Федерация шахмат Республики. Мы проводим его совместно с шахматной школой «Белая ладья». Здесь собраны сильнейшие игроки республики. Из-за определенных ковидных ограничений мы решили не делать его массовым, и присутствуют только самые сильные игроки республики. Турнир проходит по молниеносным шахматам, по блицу. Контроль времени 3 минуты и 2 секунды на всю партию. И схватки проходят в очень напряженной борьбе. После проведения вот этого турнира мы планируем еще один совместно с Комитетом спорта и молодежи республики. Мы проведем еще командный чемпионат республики среди школьников. Скорее всего, будет или в конце месяца, или в апреле. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 16 марты нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 4 градусы, ивгӕ уыдзӕнис Дзауы районы дӕр. Уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 8 ӕхсӕвы 1 градус, ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 4 ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ивгӕ уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 9 ӕхсӕвы 3 градусы. Ивгӕ уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 11 ӕхсӕвы 3 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕд. Мал нӕ рад у фембӕлдмӕ эфиры.